Nađi. Da, nađi. To je i inače govorim. Znaš kad danas jako puše vjetar. Znači nije lagano. O, bravo. Prvi. Bravo, Ćura! Nađi. Drago, ne idemo šla. Skogi nas u slapu. Da, bravo, Ćura! Okej, nema veze, nek ide traži dalje. Odmah je našla i kutiju. Bravo. Nije, to je namjerno blizu. Jesmo pojeli? Jesmo. Ali znaš za svaki slučaj. Nađi, idemo. Bravo. Bravo, Ćura! Imamo vrećicu, reci ju. Nađi. Tu ima. A di si stavila misa? Gdje je tu kod kotača? Aha. Skuženo je taj nebega. A zašto ga nije uzela? Skriven je. Nije, van je. Vidla ga? Da, i ponjušila. Ajde. Može sita. Ne, od ovoga ima malo averziju, znaš. Dobro, ona ga locirala, a? Može ipak pojede. Ajde, papaj, traži. Ajde, nađi. Ili možda nisam ja viknula bravo ili kaj. Nađi. Mislim da ovdje može intenzivan miris trave. Nađi. Bravo, Ćura! Ali neće. Teja. Nađi. Tu. Idi, nađi. Bravo. Ok, ovog se boju očito. Bravo. Bravo, Ćura. Ali gdje našla bila? Da. I to 2 puta. Još 2 imamo. Da. Jedan u vrećici. Bravo. Bravo, Ćura! I zadnje tam na patici. Da. Bravo. Nađi. Čekaj, smo slapo makne. Nismo. Probaj se vratiti. Nađi. Reci k meni. K meni. Bravo. Bravo, Ćura, ajde, nađi. Nađi. Bravo, nađi. Sve ovisi kako vjetra puhne. A. Nađi. Ja, nađi. To.
Bravo! Bravo, ajde Ćoro. traži, tu je. Bravo, Ćora. Super, To je zadnje. super.